Maya pagat panapon po kapatid kang Kristo. Kini pong Santa Misang iti, yabetala po ring makatuking intensyones. Paraking kapasalamatan dari Doktora Annalisa Sangil, Luz Medina ating kayang pamilya, Vic at Tita Hinko ang poring kayang anak, Tess Laus and family, Norman Edward, Iwa Olin, Bettina Razon, Ten and Jenny Limson, Calvin Kane Umali, Salamat at Makasaet family, Marisa Roque and family, Tony and Helen Gozon, Damas and Caballeros, Norma Norodin and family, Sunny Sundiam and family, Glenn Ginto, Yolanda Barela, Emma Tirona, Tess Punsalan, and Dr. Lou Del Rosario. Thanksgiving and petition to God the Father of Abelardo and Lourdes Silo and family. Thanksgiving and petition to our Mother of Perpetual Help of Abelardo and Lourdes Silo and family. Thanksgiving and good health of Imelda, Clifford Ray, Crystal Rio Umali and family, Rollin Ann Nicdao, Attorney and Mrs. Ben Yambao and family. Thanksgiving and special intention of Aaron Michael and Melissa Razon and family. For the guidance and protection of the Holy Spirit for the families of Alfredo Jr. and Amelia Julian, Eusebio and Norma Parungaw, Annie Razon, Gabi, Elaine and Erwin de la Cruz, Romeo, Rene, Estrella, Mercado, Doktora Annalisa Osorio. For the birthday Thanksgiving of George Nagal and Feli Guillermo. For the good health of Abelardo and Lourdes Silo and Angela Barlin. For the complete healing and speedy recovery of Milger and Antoinette Javier, Reynardo Ventura, Fred Caballa, Lorna David, Jerwin Uliege, Elsa Sarmiento, Amelia Serrano, Toby Rivera, and Gloria Pagku. For the special intentions of Vic and Tita Hinko, Zarina and Patricia Foronda, Lori, Romel, and Rashid Medina, Dr. Brando and Luela Angeles, Orlando and Rosalie Pesigan, Agatha Pesigan, Bernice Angeles, Rebecca Gomez, Choi and Yan Hizon, Paulo and Tuesday Hizon, Russell, Bianca, and Jared Riz Siron, Victoria Joy Balingit, Joy and Vicky Blanco, Romel, Riza, and Pauline Del Rosario, Eleanor Ventura, De Las Armas family, Mila Hernandez and family, Agang Asuncion and family, and for the successful board exam of Julian Angeli Asuncion. In remembrance of the faithful departed, for the recent death of Cora Zapanta and Roy Serrano, we also pray for the souls of Juanito and Romula Serrano, Liberato Levi Laus, Potenciana and Seferino Laus, Francisco and Juliana Abes, Virgilio Castro, Virginia Santos Co, Buenaventura Castro, Zardas Medina, Richard Jules Medina, Zar Noel Medina, Agaton and Consolacion Bartolome, Eloy Sr. and Purita Medina, Virgilio and Juanita Bartolome, Melencio Bartolome, Pedro and Purita Cagaanan, Rosette Santos Ambrosio, Juan and Avelina de la Cruz, Perlito Canlas, Amando Layag Sr., Estela and Narciso Layag, Remillo Pangan, Mariano Marni Castro, Jerome Tomas Tria, Maria Paz Miranda, Leo and Clarita Doruelo, Honorato Bustos, Elizabeth and Floro Dulay, Santos Pascual, Jose, Trina, Perla, Rodrigo, and Benedicto Yazon, Cesar Umali, Natividad Buwan,
Dr. Josefina Marin, Benedicto Tapia, Restituto Cunanan, Salome Tomas, Alfonso Capeña, Flor de Liza de la Cruz, Lilian Suset C., Nina Mercado, Dantico Mejuno, Florencia Alvarado, Rodrigo Cabalya, Cesar David, Romeo and Rodinel Lagman, Magdalena and Ramon Miranda, Rita Hinco, Pasencia Patawaran, Zenaida Abrantes, Barbara Abrantes, Genoveva Abad, Nona Bernadette Madrid Romero, Basilio Guillermo, Lenny Nachor, Kaloy Limon, Ramon Dizon, Ener Mandani, Sol de Jesus, Beng Mercado, and for all the souls in purgatory offered by Tita Hinco.
Talakad-takan po. King lagyunan ni Pa, ampuan ng anak, ampuan ng banal na Espiritu. Amen. Ing grasya na ni ginuta ang Yesu Kristo, ing lugod ng Dios, ating pamakyagom ng banal na Espiritu, mantabi kay kayungan. At keka timurin. Kapatid kaniting umpisa niting kapag masusyaning misa, aduan tamang pakalulo ng Dios, sibol na ning pamakisut ampon ning pamisan metong. Ginoong Jesus, ikang dinatang banisot mo kami king metong at kingig pa, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang manulo, karing sugat ning kasalanan ng pamisagsagan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang mamilatan para kay kami harapaning pamo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa lubos sumaypaya, pakaluluan nakatamat king pampatawad ring kasalanan tamo, itala nakatasana king die alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ing kabubugtungan mong anak, penibala na kang Santa Maria Magdalena, bayo pa karing aliwang talatukina. Ing pamipabalo, ing mahulang tula, ning pangasubli ng mebye. King kapamilatan ting panalangin ng panalimbawa ni ting banal apostol karing apostol. Apasak miyasana king yatu ing mabye Kristo. At atangalan miyang magari king ligaya na iya mabiyang pon magari kambemo king ametunganan ning banal Espiritu Diyos manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king dalit, ding sablang dalit. King kakong kama, neng bengi, kakapkapan ke, ing palsintan, ning puso ko. Panintunan ke, dapot alayo, eke akit. Mibangon ko ulinita, at linibot ko king syudad. Karing dalan at karing plazas, penintun ke ing palsintan ning puso ko. Penintun ke, dapot eke ikit. Ding gwardiya, atagpuan da ko, king pamagrondara king syudad, at nga kong kinutang karela. Eye ikit ing palsintan ning puso ko? Eko paman miraayo karela, inyang atoklasan ke, ing palsintan ning puso ko. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, dalit apakibat. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. O Diyos, ika ing kakong Diyos, tunera kang pagdulapan, ing mabilog kong pangatawo, mauyake ka. Ing kaladwa ko, pag nasana ka, may ngari kong melangi at mengaptak agabun, mawu keka. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. Payintulot mo ing akit da ka, king banal mong santuaryo. Pakit mo kako kaligayan mo't kayupayan. Ing lugod mong alangkupas, mayap yang epalak kening biyeko, inya pupurian da ka. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. Pasalamatan da ka keka ba ning biyeko, at manalangin ko keka. Ing kaladwa ko kumabsiya, antimo ning ating piyesta. Dalitan da ka karing mga sayang kanta ning kapurian. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. Uling parati mo kung sepan king lilong ding pakpak mo, karin masaya dalit ko. Keka eko bisang kawani, uling liligtas dako ring gamat mo. Ing kaladwa ko, mauyake ka, o Diyos a Ginoo. Talakad tapupan para kalaning maya pabalita. Sabihan mo na mo kay kami, O Maria, nano ing ikit mo king dalan. Ikit ko ing ligaya ning sinubling mebye Kristo. Ikit ke ing kutkuta ng alang laman.
Ingenu mantabi ke kayo, at keka antimure. pamamasay bat king maya pabalita ag pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Kingaba kamaranon ning mumunang aldo ning Parminggo, madalumdum pa mintaya king kutkutan i Maria Magdalena. Ikit na king makalakoya ing batong takap na ning kutkutan. Inya milay at mintaya kang Simon Pedro at king metong alagad apakamala ng Isus. Nga na karela kinware king kutkutan ning Ginu at emibalo nung nure binili. Makatalakad iyang manangis si Maria luwal na ning kutkutan, dinukuya kabang manangis siya at dinawe kilubna ning kutkutan. At inyangikit adwang anghel ang makaimalan maputi, makaluklukla king pibilyanan king bangke ng Isus, ing metong king kabuntukan at ing metong king kabitisan. Kitnande babaye, bakit kikiyak ka? May gibatia kasi kinumare ing ginuku at egubalo nung nuredela. Pangisabi na niti, may likidia at ikit na Jesus, makatalakadya ka rin. Dapat ay nabalo, kingita ya Jesus. Kitna na Jesus babaye, bakit manangis ka, ninong panintunan mo. Wala nang Maria yung ordinero, inya sinabi na nung ikang kinanwake ya Ginu, sabihan mo ka na ako nung numedela at kunanke. Maria nga ng Jesus kaya, inarapane at sinabi na Rabboni, nga nawari king Hebreo maestro. Emo ko tatakilan nga ng Jesus kaya, uling ko papepaitas papunta king ikpa. Dapat munta ka karing kapatad ko at sabihan mo karela, king paitas na akong magbalik king ikpa ko at ikpayo, king Diyos ko at Diyos yu. Inyapintala na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi na karela, ikit ke ing Ginu. At sinabi na karela ing pasabi ng Isus, ing mayap ng balita ning kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kaniting aldo, July 22, pagmasyantaya ing piyesta ng Santa Maria Magdalena. Dati metong yamong memorial o kapigaganakan nune Ipo Francis tinas ne rangko at gewane rangko ing piyesta ng Santa Maria Magdalena. Maria tao king lugal a Magdala. Kanitang mabiya pa po Francis inyang September 22 at inmetong amatuang paring Cappuccino ing 98 years old ni Luis Pascual Dri. Parine 73 years at ibiyabiyang simple ka rin king Argentina at ing Bombiena ing Gewana papangumpisalya at Ipo Francis Gewaneng Cardinal Luis Pascual III at kanita kutang na bakit at metong yamoing pakibat yapin ing pakalulo. Yapin ing pakalulo. At Luis Pascual III da kalabesis manyadyang tawad kang Jesus uling ning pakalulo ng Jesus kapamilatana ning pangumpisal na. Agad-agad, dinanalang absolution detang lalapit kayo. Manalik mo king pakalulo na ng Diyos. At nga nang sasabi, I turn my gaze to Jesus,
who forgave all. Tatangalan kay Jesus, iya ing mamatawad karing sabla. Iya ing mamatawad karing sabla. At itiya naman ing lagyuna ning Santo Cristo kaya bina ning krusada ning Birhen de los Remedios, krusada de la Penitencia y Caridad, krusada na ning kapanisyan ampon ning lugod. Ausan tayo Santo Cristo del Perdón. Perdon, buli ng sabihan, pamamatawad. Pamamatawad, karing kasalanan. Mas maragulya ing pamamatawad na Kristo kesa king nanupamang kasalanan. Basta ing tao sisisiya, ing Diyos makasadiyayang mamatawad, i Cristo del Perdon. Pero itang pamamatawad dake niya mo ning karidad ning lugod. Inyapin sinadyes ko kanita nga pundong idagdag tayo ing karidad. Inyapin ngeni ausan tayo Santo Cristo del Perdon i karidad. Kaniting aldopin pagmasyan tayo ing piyesta ng Santa Maria ning Magdala. Kaya tinabi nala ning Ginong Yesus ding 5 demonyo iti mayakit king ebanghelyo agpangkang San Lucas at ebanghelyo agpangkang San Marcos. 7 demonyo karakaldaring demonyo kaya metong pitula 7 dewakan 7 pamikasala 7 buri ng sabihan king Biblia dakal istong sinabi mong 7 buri ng sabihan dakal buri ng sabihan maragulya pamikasala i Maria ng Magdala. Pero pepatawarane ning Ginoo binyenay kaya ing kayang perdon. At pepakit na kaya ing pakalulo na ing kayang karidad. Bistaman makasalanan niya meging disipulune ning Ginoo. Tinukiya king Ginoo meging talatukine ning Ginoo. At menatili ang tapat king Ginoo ang gana king kawakasan. Ding kayang apostol likwande ing Ginoo. Subali mo king metong at iyu lalam na ning krus. San Juan apostol, San Juan evangelista, kayabe na ning Birhen. At i Maria Magdalena yakabud kayabe. Alay Pedro. Alay saludas Tadeo, alalo ring aliwang disipulo, nune ingatiyo mo ka rin, yapin. I Maria, San Juan, ampo ni Maria ning Magdala, i Maria Magdalena. Nanong buri ng sabihan niti, buri ng sabihan yapin, ing pakalulu ampon pamamatawad na ning Diyos, mas mayupayaya kesa king kasalanan. God's mercy and forgiveness are so powerful that no sin can defeat it. Magbabo, managumpe, babo na ning kasalanan, ing pakalulu at pamamatawad na ning Diyos, perdon i karidad. Kakadwa buli ng sabihan, malyarit ang tanggap kaniting pakalulu, kaniting pamamatawad na ng Diyos, nung lumapit tamo keya, at iya malyari na lang ibayo ding kekatamong biye.
Aga nakake itangamano ng San Agustin apatulunan tamo, kaniting baryo. There is no saint without a past, nga na, there is no sinner without a future. Alangan ng santo alang milabas, at ala naman nga ng makasalanan alang paintungulan. At in paintungulan, kawangis ng Santa Maria Magdalena. Ing Diyos, aliwa ding kasalanan tamo ilang paninang lalon, paninang papansinan, nune itang kapasidad tamong tanggap king kayang pamamatawad, tanggap king kayang pakalulu, at mibayula din kay katamong di. Paraking Diyos, etamo basura. Paraking Diyos, anak na katamo. At panayang makasadiyang mamatawad, karingkayang anak. Importantiya, sabi ko, Maria Magdalena, uling awsan de emo kabud, disipuluna ning Ginoo. Nune awsan de apostola apostolorum, ing apostol karing apostol. Bakit uling ya ing mumuna menakit ing Ginong sinubing bebye? Nga na ning Ebanghelyo, nga ng Maria Magdalena karing alagad, ikit ke ing Ginoo. At pemalita na kareting apostol, ing sinubliaping mebye ing Ginoo. At inyan man ang malalam buring sabihan iti king kakatamong biye. Kay ba't na ning kakatang pangapatawaran, kay ba't na ning kakatamong pamanukiking Diyos, kay ba't tayang ikit ing Ginoo. Dapat ipamalita tayo karingaliwa, idake tayo karingaliwa, kawangis ng Santa Maria Magdalena. Ulinita at lungbagi, Mary Magdalene is a model of hope. Iya ing pialimbawanan king pag-asa ampon kapanayan. Malyari ang mikabusing tao king sablang dewakan, magbabo ing grasya, babo na ning kasalanan. Nganapin ning metong adaki na ning Ebanghelyo ng Juan, where sin abounds, grace superabounds. Nung nukarin dakaling pamikasal at dewakan, lalong dakal ing grasya at pakalulu na ning Diyos. Pipipresentaya naman kay katamo Santa Maria Magdalena as model of discipleship. Modelo pialimbawana na metong atalatuki na ning Ginoo, manyad sad ang aking kawakasan. Kawangis ng Maria Magdalena, manyad sadya ang aking kawakasan. Emo inyang manaral yung Ginoo, emo inyang atiyo makapaking krus, ang ganaking mikot kutiya ing Ginoo. At katataulian i Maria Magdalena, Mary Magdalene sa model of witness to the transforming power of God's love. Modelo ni ning pamagsaksi ning balang metong kay katamo king malyaring pamagbayuna ning pamamatawad ampon pakalulu na ning Dios. Ing tao malyari ang magbayo, ing tao malyari ang mikabus king pamikasalan na itang makasalanan, itang marok malyari ang maging mayo, malyari ang maging banal. Kristo yapin, Kristo ning perdon, ning pamamatawad,
i Kristo yapin, i Kristo ning karidad, ning pakalulu, ampon, ning lugod. Talakad tapo. Pakamalan na kapatading may pakong Kristo metugiyang sagabal para karingdakal at tune kamuritan para karing aliwa. Manalangin tamo king Dios sa bani puklat na laring kay katang mata at atuklasan tamo ing dibino ng kabiasnan ngatang manalangin ginuda kayanan mo kami king pangasubi ng mebye Kristo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Ginoong Jesus, binamong masampat gimpanan ning obra na ning ipa mo, inyaring mapagbalat kayo ang masika na natawo, inabos da kang lapastanganan. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Mapamakalulong ipa, pepakayapan mo ing sablanguring sakit, dapat ding tawo, pinakura ka king metong nga karumaldumal a krus. Ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Mayupayang talapan at bus, agyang inyang makapako kaking krus, malyari mo ang alupig ding keka manalipusta. Dapat, pepatawaran mo la, sopan keng mamatawad, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Sinubling mebye Ginoo, kapamilataning binyag, gewa mo keng anak ning ipa, palabungan mo ing kasalpantayanan mi, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatid tamong mayangon na biye, at ipagkalam na sana, ring kapagnasan daring pamisa. Panalangin tala king Ginoo. Ginoo, takayanan mo kami, king pangasubli ng mebye Kristo. Ngeni, adwan tamo po ing sarili tang kapagnasan. Igpa, ring makikita sa natao, tingyande at king kasalukuyan ere pa, puring tanggapan ing kekanganak, ami katawan tao antimong karelang talapan at bus. Ikamisanang parati miyang papasyag, anting kekeng hari at talapagligtas, iya amabiyempuan magari manggaman king alangangga. Amen.
Manalangin kay kapatid, bandi kay katamong daon, matanggap harapanan ng Diyos, sigpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo, kingi kapuri ampon ni kaligaya ning lagyuna, kingi kasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, tanggapan mula sana reting ay na yampang mi, kaniting piyesta ng Santa Maria Magdalena. Nung makanano ng tinggap, ning kabubugtungan mong anak, itang parangal ning tapat aluguda dinaw na kaya, ang mabiye ang puan magari, manggaman ki ngalanganggo. Amen. Inginu mantabeya ke kayo, At keka antimurin, itasyo la ring pusuyo, makatas na laking Ginoo. pasalamatan taya inginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ang puan matulit sukat ang puan makakabus, ing puryan ang puan pasalamatan da kakapilan man ang puan nukarin man o Ginoo banalaig pa, Diyos sa malugud ang puan maganaka. O ikpa, ekamu makapagmulala king upaya mo, ne pa naman lalo king pakalulumot, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pepatilipia king ardin at pepahayag ne ing sarili na kang na Maria Magdalena, ang malugud tinuki kaya kanitang mabiyaya pa. Ikit neng mapapatada dinawa king krus, kaybat neng penintun king kutkutan, yung mumunang sinambakeya, sinubling mebiye, ibat karing meti. Perangalaning maging apostol, karing apostol, ban kanita ing may pabalita ning bayong biye, miras siya ang gana karing sikote na ning yato. Uli nito, Ginoo, kambering sablang angkel ang puan banal, ikamiman pasalamatan da ka, nung tula ngaming kukulyo. Ikapining banaloig pa ating metolelangan matampanag ang pupurian, uling kapamilatan ng anak ni Yesu Kristo ang ginumi at kinupaya na ning banal Espiritu, pagkalaman ng biyeng sabla, layon pabanalan mo. Halakang tuknang miditipon king banal kapulungan mo ban kanita manibat kikasalag na ning aldo, ang gana king kayalbug na, king dali sa dam niyang pangya, king kaligaya ning lagyo mo. Uli nita o ikpahay pa nagapumi palukuban pon pabanal mo laking Espiritu mo, Greting ay nadadampon daraon mi keka, ban magawalang katawan, ang pondayan ng anak mo Yesu Kristong ginumi, amin nabilin ke kami, king pagmasusyan mila reting misteryo. At tatandaan mi pa kanitang beng ipagtaksilan niya, kinuhaning tinape pepasalamatan nakat pinuri, piraso na yung tinape dinuang naiti karing disipulo na ngana. Kunan niya ikayungan at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning apunan, kinuha ning kalis, pasibayo kay pasalamatan akat pinuri dinwang naiti karing disipulo na ngana. Kunan niiti kayo ngan at minum kayo kaniti,
Uling iti ang kalis ning daya ko ing daya ning bayo ang panalanganggang tipan. Ami bubu para kay kayong para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaga na kayo kanako. Maulaya ing misteryo na ning kasalpantayanan. Inyang yaning gaganakan mi o mapamakалunong ikpay makaligtas ng pamaylas ng pankamatayan ng anak mo, ing maligayang pangasuli ng mebi at ing pamaydas na banwa, lain makasadyang salubong king kadwa ng panyatang, daramya ke kabilang kapasalamatan ting mabiyang puan banal at sakripisyo. Baligdan may mipnong pakaluling ay ning banal kapulungan at kilalanan may midaon king Biena, pauli ning sakripisyo ning kamatayan na birian mo kami sut keka. Pagkala mo sana king kami pasignangan king atawan ng pondaya ning anak mo, ing mikapnuhan kami king kabanal ng Espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong Espiritu kang Kristo. Gawa na kami sana maging metong mga langanggang daon keka, at papaliryan na kami rakayanan king pimamanan ding banal mo. Muna kambining mo na Maria, ang kapilanman birhen na induning Diyos, kambiyan ang San Jose ng esposo na. Kambiring nuan mong apostol, lalo na Sanudas Tadeo, ading maligaya mong martir, kambiyan ang San Fernando ading sablang banal, pauning pamamilat ang damanalay kamirinan kasaupan, alang patan at kingarapan mo. Paypay di sana ngayining pangasot mi kay kapasulungan na, ing kapayapan ng puan kaligtasan ning sabla aking mabilugayato. Pasignangan mesa na king kasalpantayan ng paluguding banal kapulungan mo, akasaluguyan maglakbeg at iking yato, kambiyaning talasuyo mo ileo ing papami. At Florentino yung obispo, miri sablang obispo, pari ang pondiakono, ting sablang susuyo, king banal kapulungan mo, ading sablang taong pebayat bus mo, king anak mo. Pamapamakal nung ipapakiramdaman ng panalangin ting pamilyang pinulong mong talakadarapan mo, pakaluluan mo lamang atipunda ning sablang mong anak nula pa man makasawot. Ting kapatad ming miyang unabiya di sablang kaya kami matula, ang puan may muna kaya tiking yato, malugod mula sandang tanggapan king kariyan mo. Anuno ka rin kami manay magkamit lubos king ligaya mong langangga, king kapamilatan ng Kristong ginumi aking uli na pagkalumuging yato, king sablang bagi mayo. King kapamilatan na kambiyan ng pon kaya kagum ning banal Espiritu sablang parangal ang panligaya keka, o Diyos ikpang lubos may paya, manggaman king alangangga. Tatayraning Espiritu ng Jesus at pasala ng kabiasnaning maya pabalita nga tamong manalangin.
Ikabos mo kami king sablang marokay pa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban ka sa upaning pakalulong mo, mitimawa kaming parati king pamanalipanan ng kasalanan, at mikabyus kami nga lang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ng pagsadad ming panyatang ng mipnuligaya, ning talapangabos mi Yesu Kristo. O Diyos, ay pamigin ng Yesu Kristo, sinabi ng karing apostol na, "Ing kapayapan na lakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiya kay kayo. E mula sana babalikdan ng kasalanan mi, na yung pansinan ming kasalpantayanan ng banal na kapulungan mo. Dahil may pamayapan ng panbisan meto nga nagpangking kabulian mo, ikang mabiyang magari, manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman tabes sana kapilan man kay kayo. At kaya kaanti mo Yang pang rin. tayong wagaan ng kapayapan king metong at metong. Peace to everyone. Niyo'y kordero ng Diyos, niya milalako ang kasalanan ng yatu, nuwan laring mayawus nga punaning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ka.
Lalakad tapo. Manalangin tamo. O ginuing pamay sulo-sulo mi kareting misteryo mo, itugtog na sana kay kami itang manyad sa dalugod ng Santa Maria Magdalena, amen at tiling tapat kang Kristong Maestro na, amabiyempon magari, manggaman, kingalanganga. Amen. Bayo tayo po yatad dating malalarawan ng Santo Cristo del Perdón y Caridad ang poning Birhen de los Remedios, ipayabot mi po ing maragula kapasalamatan, karing damas kabalyeros dating di mialiwang clusters, karing damas kabalyeros na ning parokya, kareta pong eganaganang sinaw, king karelang panahon, king karelang kagiwan, karing karelang talento, king karelang kayatinan, ban kanita maging makabaldugan niya at magrasya iting pamandalo da reting mindu. Dakal pong dakal asalamat kay kayo, ing Diyos siyang balang mablas, king kay kayong saup ampon ganaka. Alata mo pong tinggap alamak iba't king parokyang penibatana niting Birhen, pero itamo po mamiyatamong lamak, ulinging lamak. Kaya bene ning krusada na ning Birhen de los Remedios. Kawangis na ning metong ay ma, potamong muntaya king palengki, potang muliya, at inyang daralan nasa biyaning ima, bahan kanita at ilang saganan, ding kayang anak. Makayan mo naman iwari potang munta, dumalo ko. King metong amasak, dumalo ka karingaliwa, marine ka alakang daralan. Makanyan mo naman po kaniting krusada at iyong lamak. Bahan kanita pakit na ning Birhen, king lingam na at pakamal, king kapamilatan tamo. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kaanti mo benis na rin. naking lubos sa may payang Diyos, ing igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Hindi kaya katang misa may arine umetamo king kapayapan paligay king Diyos, karing biyatam. Salamat, King Diyos.